Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile aijjar zibá United Nation or mazé meeting óiye, tóile ibá UN or web TV, tóile ibáttu specially de asé direct ibá kiyór meeting yíanoré clear goijjé. Tóile United Nation General Assembly to hear briefing by the Special Envoy of United Nations Secretary General, Myanmar, Christine Schraner Burgener. Tóile ibáye ziyán briefing goijjé, operative paragraph hísabe de asé 21C, 21C of the General Assembly Resolutions A/RES 75/238. Tóile paragraph 21 loiyóre General Assembly Resolution de asé 75/238 or de asé yá loiyóre situation of human right of Rohingya Muslim and other minority. Tóile hás gorí meeting ibár mazé Rohingyar mamalar uore Schraner Burgener Christine ye tóile ki goijjé dé? Specially briefing goijjé dé Bormar ehón situation or uore. Tóile yíanor mazé duniyar dec ókkol beggúne de asé support gorí giyé. Tóile situation human rights Rohingya Muslim and other minority in Myanmar request Secretary General to provide assistance necessary. Tóile zorurotor jinis ókkol fura goríbolla bóli tóile UN or Secretary General ottu de asé specially de asé ki goijjé? Aroz goijjé Rohingya Musolman edde oinno minority ókkololla, tarálla tiañ foicá ókkol modot goríbolla, yíano request goijjé UN or envoy ttu yían de asé foila cúrur mazé. Letter by President General Assembly de asé. Tóile yíanor mazé effective solutions. Member state every 6 months or warrant by the situation in the ground. Fottí 6 mac bade bade UN or General Assembly, UN Security Council or mazé Bormar mamalar uore Schraner Burgener de asé ki goré? Hearing goré. Ibáye fúne, ibáye ziín gorí aiccé iínoré, de asé ki hoó de, UN or mazé zanai de report. Tóile yar bade zaiyóre zibá Bormalla bóli UN or General Assembly r mazé de asé representative asé, ambassador asé, íte de asé military ókkolore totally support no goré. Tóile íte CRHP zibá asé, Committee Representative Pyithu Hluttaw, CPRH, tóile ibáre support goijjé. Tóile Bormar military ókkolor against or mazé direct action loibolla bóli tar torfóttu aroz goijjé, honó dec en hoiyé, any country, honó dece Bormar military loi taallukat no goijjó en hoiyé. Cúde public mandate faiyé dé, zibá niki parliament asé, parliament ibáre tuáñra support goró, ibáre bó tuáñra accept goró. Ki hoiyé? Añí NLD re lead gorí de no en hoiyé. United Nation or mazé añí NLD r delegation no. Ehón Bormar mazé no NLD hókumot, no military, honó kissú no. Ehón zibá parliament or Hluttaw ókkol asé, zetará committee representative Pyithu Hluttaw, ítarare lead gorí de añí en hoiyé. Tóile añí CRPH ore de asé añí ki gorí de? Lead gorí de. Añí NLD r delegation no, añí military delegation no, añí public nomainda ókkolor delegation. Myanmar ambassador zibá niki Kyaw Moe Tun asé, íte de asé permanent representative of the People Republic of Union of Myanmar of the United Nations, informal briefing by special envoy. Tóile special envoy ye zetukkún niki hotá ókkol hoiyé, yíanoré íte mainné. Yían borabor sóiyi hotá. I thanks special envoy, zibá UN or special envoy asé, ibáre añí thank you hoóir en hoór. Miss Christine Schraner Burgener for her, tóile ibár ziín niki report ókkol pec goijjé, iín bilkul sóiyi en hoiyé. Tóile yar bade íte de asé hoódde, tóile Bormar ambassador ottu sóuwan de asé demand raikké. Tóile foila cúrur mazé ziyán demand, yían de asé íte hoódde ki, issue public statement, añí public statement ore issue gorí de, strongly condemn gorí de military coup, military ye ze Bormare coup goijjé yíanore añí fully de asé condemn gorí en hoiyé. Dui nombor mazé hoódde ki, do not recognize mani honókiye recognize no goríba any member of the State Administration Council, zibá Bormar military ókkolor de asé regime asé, ibáre honókiye tuáñra de asé accept no goríyo. Tin nombor mazé hoódde ki, urge the military regime to respect the result of the free and fair election 2020 general election. Tóile 2020 r free and fair election zibá óiye, ibáre de asé accept goríbolla military re. Iín beggún Bormar ambassador ottu hoódde. Do not cooperate mani honíkka cooperate no goijjó with the military until the returns of the state power to the people through the elected government. Tóile zetún foijjonto Bormar dase election e zitte de government asé, tarár átor mazé power wapes no goré, etún foijjonto tuáñra honó dece military ókkolore tuáñra cooperate no goijjó en hoiyé. Tóile take all strongest possible measures to stop the violence. Tóile joldi dase strong mozbutir sáte dase tuáñra measure do Bormare, yián dase íbattu hoiyé. Tóile íbar statement beci strong. Tóile ziba Kyaw Myo Tun asé, íba dase Mister President, Excellency. Tóile ítar hotá beci strong. Tóile añí no NLD re lead no gorír, añí military re lead no gorír, añí Bormar decítta ókkolore lead gorír de. Bormar decítta ókkolor nomainda añí, zetará public e vote diyóre London mazé asé, ziba niki dase committee, appue representative mani decíttar nomainda ókkol, ar dase peace lodor dase zetará zimmadar ókkol taráre lead gorír de. Tóile Bormar military ókkolor uore tuáñra joldi action loan hoiyé de. Tóile ítara decítta ókkolore dase free and fair dase tákito no der, tarár uore ottiyacari zulum, tará decór hókolla ar sóiyi democracy aníbolla ze fight gorér, inor uore daily basis dase ki gorér? Ei zulum gorér. Tóile añí, tóile tuáñra beggúne ki hoiyé, 6 nombor or mazé tuáñra ziba committee representative Peace Loddo. Tóile CRPH ibare tuáñra accept goró, ibare tuáñra support goró. En hoiyóre Bormar ambassador ottu hoiyé. Tóile Bormar ambassador e etodin zedukkún niki UN or mazé hoiyé, beggún golot hoiyé, ehón zin hoór, in dase public or support or mazé, tóile Bormar ambassador dase United Nation ot te dase tinnúa ol tuliyóre dase solidarity deháiye. Tóile yián óiye de UN or mazé óite fura duniyar mazé zedún manúic ókkol asó beggúne Bormar decítta ókkolor sóiyi democracy lla buli tiyo tinnúa ol tuli te dase United Nation or Bakula Samagar dase ziyán niki UN headquarter asé yiánor mazé. Tóile te tinnúa ol tuliyóre solidarity deháiye, public or fúañti así de, añí public or sáte así de, public ore lead gorí de, añí military re lead no gorír, añí NLD re lead no gorír. Añí NLD r nomainda no en hoiyé direct. Tóile aijjar ziyán news eriya, yián dase Indian Coast Guard mani Indiyar dase doriyar ziba Coast Guard asé, bahini asé, iba ítarar torfóttu. Find mani faiyé en hoódde. 81 mani 81 zon Rohingya adrift at the sea, asks Bangladesh to take them. Tóile New Delhi, Dhaka, Reuters News e ziyán news publish goijjé, Bangladecor Dhaka do New Delhi. Tóile 81 zon Rohingya buçor mazé faiyé, tóile ere bútore ancto zon manúic mori giyé goi. Ki hoiyé? Eight deaths on boat, common. Buçor mazé ancto zon mori giyé with Muslim Rohingya refugee. Tóile Andaman Sea hoódde Indian doriya yíana. We are repairing the vessels to death. Tóile buçor injil hóraf ói giyé goi, báñgi giyé goi. Yíanor zoriya Indian Coast Guard e 81 zon manúic ziyañta faiyé, ítara bout zon ere norom ói giyé, lobozon ói giyé goi, tóile ancto zon mori giyé goi, bakigín loiyóre, tóile Indiaye tuli loiyé, tóile the foreign ministry is working towards sending them back to the Bangladesh. Tóile Bangladecót foóñsai dibálla buli Indiar foreign minister Bangladecór loiyóre zugazug gorér. Tóile ki goijjé? India will repairs or the replace the boat's engine to ensure they can travel back safely. Tóile buçoré de asé injil bañdí diyóre, repair gorí di, hon gorí diyóre, abar taráre wapes dibolla endilla saiyé. Yar bade yó ehón taráre wapes dibolla Bangladecór loiyóre Indiaye hotá salar, tóile taráre Bangladecót foóñsai dibo. Tóile Indiar mazé dóijje manúic hudin buçor mazé, tóile taráre Bangladecót foóñsai dibo, manúic ín to Bangladecór no, tóile manúic ínoré Bormá tána diya foittó, Bormár mazé Rohingya hísabe diya foittó, ar Bangladecót dedde óile, tóile manúic ín ki Bangladecór né? Tóile Bangladecóttu giyé de yían sábut óiye en hoódde né? Bangladecór kemottu giyé de yían sábut óiye de né? Tóile India Bormare pressure ká di no fare, tor decór manúic neeliyóre, tor decítta ókkol, Rohingya ókkol de asé, baáre aiyér goi tui manúic inore zulum ká gorór, dóri ká no faror, Bormar uore pressurize ká gorí no faror, Bangladecót dibolla, tarare Rohingya hísafe Bormattú mani lowa foribó, yián kiyólla clear gorí no faror, náki Bormar loiyóre dustí ane goríbolla. Ar Rohingya ókkol tuáñra Bangladecóttu neeliyóre, bar bar buçor mazé neeli neeli nizore nize golot gorór, tuáñralla bóli duniyair matá tension, Rohingya koume hókolla lorer, right olla lorer, tuáñra bar bar decóttu neeli neeli manúic hudin zaga zaga ói zogói, attention hudin barái do, ham goródde inottú tuáñrar ikká de asé bezi ói zagói fore.